الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана, алхьамдулиллахӀ, 16-гӀа терхьаш дӀадевлла вай. Тховса вай хьахор дерг сигарка озаро марха дохадо, ца дохадо, багахь марха долуш долчу адамо сигарка оьцча цуьнан марха дугӀу я ца дугӀу. Ӏелимнахе иштта хаттар дина, багахь марха а долуш, фарз марха хуьлийла иза, суннат марха хуьлийла иза, башхалла яц, марха ца дугӀу бохуш болчу нахе хӀун эр дара аьлча: فإن التدخين محرم شرعا سواء كان ذلك في رمضان أو غيره. Сигарка озар шарӀехь хьарам ду, башхалла яц, мархий баттахь узуш и елахь, я мархий бутт боцучу кхечу хенан чохь узуш и елахь. وذلك لما يشتمل عليه من أضرار كثيرة ومفاسد عظيمة. И хӀунда ду хьуна аьлча хьарам, хаза нехан санна цуьнгара долуш зе а долу дела, хаза нехан санна баккхий бохамаш цо беш болу дела. Доккха зе дац сигаркехь, нагахь санна цо и узуш волуш волу стаг хӀаллаквеш хилча. И леш волуш волу цамгар цо цунна кхетийча хилча, боккха бохам бац цо беш берг. Шена бохам бина ца Ӏеш, массо а бусалба нахана, шен гонахьа мел болчун беш бу цо и бохам. И сигарка озарехь гуллуш дуккха а къинош ду. Хьалхарниг, цо ша шен дегӀ хӀаллакдеш хилар, цо шен гонахьа болуш болчу нахана зе деш хилар, цо маликашна зе деш хилар оцу хьожанций. Цо исраф деш хилар, оцу сигаркан цо духкуш долуш долу ахча, хьарам хӀуманна цо и ахча духкуш хилар, кханалерчу къематдийнахь АллахӀа оцу ахчанах барт хоттур бу. Ахча мичара даьккхира, ахча мича хьовзийра бохуш барт хотту заман чохь, и мича хьовзийра аьлча, оцу сигаркан ма хьовзийнай цо, шен дахарехь хӀора дийнахь цхьацца ботт, шишша ботт сигарка узуш волчу адамо, хаза нехан санна дуккха ахча ду духкуш дерг 20 шарахь, 30 шарахь, 40 шарахь и сигарка узу заман чохь. Цундела оцу даьхнех дала деза жоп ду цо кханалерчу къематдийнахь. Дуккха къинош гуллуш ду оцу сигарка озарехь, ша шен дегӀ дийр ду цу юкъахь. Цундела сигарка озар шеко йоцуш, хаза нехан санна доккха къа ду иза, хьарам ду иза, боккха бохам бу иза. فإن كانت التدخين ليلا فصيامه صحيح. Буьйсанна узуш ву-кх и сигарка, масалан. Дийнахь ца узу цо, дийнахь шен марха кхобу цо, и дохарна кхоьруш, буьйсанна сигарка узуш ву-кх иза боху. Делахь боху: فعلت محرما أياما معظمة. Дала даздина долуш долчу дийношкахь доккха къа дина-кх ахь боху. ТӀаккха ма ду ахь доккха къа деш боху. Дийнахь оза а оьзна марха-м ца дохийна ахь, делахь хӀара 29, 30 де, уьш еза хан ю хӀара, мархий бутт еза хан ю хӀара. Де, буьйсий башхалла яц, сутка ю ша, ерриге еза ю иза. Дийнахь марханаш кхобуш, буьйсанна ламазаш деш, дийнахь марханаш кхобуш, буьйсанна Къуръан доьшуш, буьйсанна доӀанаш деш, буьйсанна ламазаш деш, дӀайохуьйтуш хилла хӀара хан сахьабаш, табиӀинаш, хӀинца а йохуьйтуш ю дикачу наха. А ахь хӀун деш ду? Дийнахь марха кхобуш ву хьо, хьайн сигарка ца узуш лардеш ву хьо и марха. Амма буьйсанна цуьнан хьурмат дойуш ву хьо. Оцу езачу хенан чохь доккха къа дина лоруш ву сигарка узуш волу стаг. Цундела де, буьйсий ца бохуш, хӀара мархий бутт ларбан безаш бу. И бохург дац шуна мархий бутт ларбе, кхидӀа шайна луъург де бохург дац шуна иза. Вай до дӀадолуш ма-аллара, сигарка озар муьлххачу хенахь ду хьарам. Муьлххачу хенахь ду хьарам. Амма мархий баттахь цунна къа сов долуш ду. ХӀунда? Дала езйина йолуш йолу заманаш, Дала езйина йолуш йолу меттигаш, цу меттигашкахь, цу заманашкахь къа сов долуш ду. Муьлхха а ахь дина долуш долу къа сов долуш ду цу заман чохь. Цу заманах хӀара мархий бутт, цу заманах цхьа зама ю. Цундела мархий баттахь дийнахь сигарка оьзна волуш волу стаг валахь, зуда ялахь, башхалла яц, цунна марха однозначно дохуш ду. Къовлун шаз, цхьа основи тӀера дӀадаьлла долуш долу дош доцург, вуьшта Ӏелимнех барт бу цу тӀехь. الله أعلم، والحمد لله رب العالمين.